wasalisul iklamu indal ba'i mimma bikunatim ma'al ikhfa'i katiluna iklab lamun nyandingan ganti gantana guna campuran ikhfa waradi'ul ikhfa'u indal badili minal hurufi wajibun lil badili hukum non baik yang tanwin ma'akat ipanyang harapan lurus sakantuna bihaksatin nimbali asrin ranjuha bikilmi hadal baiti kodoman Tuhan ya eta 15 huruf kabehna dina kawin kalimah iyeuna donna sif dasana kan jada samsun qad sama dum thayyiban jidtitu kodon lima nya eta sodasa kakinsin kopsin toja pakagogo masing pada apa pada hukum nun bagian panim nyata aya opat kahiji ha kadua gom katilu iklab kaopat